Guah anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ta prăp pre anih ƀing ta dŏ ñu hiam, yua kơ Ơi Adai ƀing ta jing Yang. Hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ñu, khŏm yua bơngăt jua tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Blung hlâo ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai pô ƀing ta đaŏ. Ñu jing Yang lăp biă mă ƀing ta pŭ. Kơkuh mơ̆n nai pô pơtô Siu Muih ăt gŏp hơbĭt ƀing ta amăng guah anai. Kơkuh mơ̆n ƀing tha sang yang amăng anih jơnum prŏng, tha sang yang amăng rĭm boh plơi, gŏp lir hăng rĕ phôn ƀing ta amăng guah anai. Kơkuh mơ̆n abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta. Nanao ta bơni pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai hmâo dŏ hơbĭt ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao tui laĭ amăng thŭn phrâo anai, amăng klâo hrơi kơm anai tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai ƀing ta dơ̆ng mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng hră Adoh mrô 10. Rai bĕ abih bang ƀing djru. Ta adoh lăn sa lăn dua, ta pơdơi bruă. Rai bĕ abih bang ƀing djru, hơdrô̆ hơbĭt nanao. Brơi arăng thâo krăn ta glaĭ biă mă. Brơi arăng thâo krăn ta glaĭ ta tơdơ̆ng, ta pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta, ta pŏk tơlơi phung ƀing gru đaŏ, pơnah ñu 275. Ta lăk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing gru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơ̆n Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng pha kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing gru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lui tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta pơgop hơbĭt rơkâo kơ nai pơtô Siu Muih đĭ pŏk mông jơnum. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt. Blung hlâo gơmơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Ama. Bơni kơ tơlơi khăp prŏng prin yom pơphan Ih hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Bơni kơ Ih hmâo răk wai tơlơi hơdip ƀing gơmơi, laih anŭn pha brơi ƀing gơmơi sa mlam mông gơmơi pĭt đih pơdơi gah asar đeh ƀing gơmơi dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Yang ưm guah anai, tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing gơmơi, anŭn yơh dưi nao pơ anăp Ih, kiăng kơ tui hơduah Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama. Mông anai hlâo gơmơi mŭt nao hơdră, pơjơnum kơkuh pơpŭ Yang mơguah anai. Ama hơi, Ih jing Pô Mơyang thâo abih bang. Tơdang amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, amăng hrơi rơgao, gơmơi soh glaĭ hăng Ih. Soh amăng tơlơi pơmĭn, soh amăng tơlơi pơhiăp, ƀôdah soh amăng bruă ngă ƀing gơmơi. Ƀơi mông anai mơ̆n, ơ Ama, rơkâo kơ tơlơi khăp pap Ih, tơlơi pap drap Ih, rơkâo kơ drah yom pơphan Khua Yang Yêsu Krist Ih, pơsut đuaĭ abih dôm tơlơi soh sat, tơlơi tŭ wăt kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Kiăng mông ƀing gơmơi nao pơ anăp Ih, gơmơi mưn găn sĭt Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hrŏm, Yang Bơngăt Hiam Ih pha tơlơi mơyun hiam, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi leng mĭn găn kơ tơlơi anai. Gơmơi bơni Ih yom pơphan biă mă, ơ Ama. Laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ pô wai lăng hơdră, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi khĭn, hơget ñu hmâo dưm dăp, rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hrŏm, Ih pha brơi tơlơi kơhnâo tơlơi kơčăng kơ pô wai lăng hơdră, kiăng kơ ba tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ Yang mơguah anai tui hăng tơlơi Ih kiăng. Laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ tơ̆ng krah kơ ană bă Ih yua gơ̆ng brŏ, pĕ gơ̆ng brŏ, laih anŭn hăng yua bah jơlah kiăng adoh bơni hơơč anăn Ih. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n kơ abih bang ană bă Ih hlak pơjơnum hrŏm hơbĭt Yang mơguah anai amăng anih sang anŏ gơñu. Klih yua kơ rơnŭk kheng klin, nanao ƀing gơmơi ka ƀu dưi hmâo pơjơnum tŭm glaĭ đôč ôh, ơ Ama. Čang rơmang Ih brơi tơlơi hơdră hiam Ih, brơi kơ abih bang anih, kiăng ƀing gơmơi hmâo hơdră pơjơnum tŭm glaĭ hrup hăng blung hlâo adih. Gơmơi bơni Ih yom pơphan biă mă. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n hăng ană mơguah anai, kiăng kơ djru pha tơlơi boh pơhiăp Ih. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih pha tơlơi bơni hiam Ih amăng bah jơlah ană. Laih anŭn Ih pha ia jâo hiam Ih ƀơi mông ană pha tơlơi boh pơhiăp Ih, ơ Ama. Sa wơ̆t dơ̆ng mông anai, ană pơjao, ană pơyơr mông gơmơi kơkuh pơpŭ Yang mơguah anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt mă mơ̆ng hlâo gơmơi dơ̆ng hơdră, truh kơ đŭt hơdră amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Ană sa pran jua iâu laĭ Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Guah anai ta pơyơr đĭ bah jơlah ƀing ta lăk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 155. Kâo thâo sĭt nik. Kâo thâo sĭt nik kơ Yêsu khăp kâo. Ơ kâo mơak yua kơ Ñu pơklaih kâo. Ñu kiăng kâo kơ phrâo hăng Yang Bơngăt Hiam. Ñu rao tơlơi soh kâo hăng drah yom Ñu. Anai nê tơlơi kâo ruai, anai tơlơi kâo dŏ. Bơni Ơi Pô Pơklaih kâo, păng ưm tơl mơnă. Anai nê tơlơi kâo ruai, anai tơlơi kâo dŏ. Bơni Ơi Pô Pơklaih kâo, păng ưm tơl mơnă. Kâo gưt asăp Yêsu mơak nanao. Tơlơi mơak đut wa ngŏ kâo lăng nanao. Ling jang trŭn mơ̆ng ngŏ, ră ruai tơlơi anai. Yêsu jing Yang Khua, tơlơi khăp tơlơi pap. Anai nê tơlơi kâo ruai, anai tơlơi kâo dŏ. Bơni Ơi Pô Pơklaih kâo, mơ̆ng ưm tơl mơnă. Anai nê tơlơi kâo ruai, anai tơlơi kâo dŏ. Bơni Ơi Pô Pơklaih kâo, mơ̆ng ưm tơl mơnă. Gưt Yêsu abih bang pran jua hơdơr. Kâo hmâo tơlơi sŭp prŏng dŏ amăng Khua Yang kâo. Kâo krăp kual khă kâo kơ jua kâo pơpŭ blai, tơlơi khăp prŏng Ñu. Anai nê tơlơi kâo ruai, anai tơlơi kâo dŏ. Bơni Ơi pô pơklaih kâo mơ̆ng tơm tơl mlâo. Anai nê tơlơi kâo ruai, anai tơlơi kâo dŏ. Bơni Ơi pô pơklaih kâo mơ̆ng ưm tơl mlâo. Guah anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta dơ̆ng, ta lơ̆k amăng hră tơlơi adoh ƀing ta gah klon, ta đŏk pơplih nao rai mrô 19. Ta lơ̆k hră tơlơi adoh ƀing ta gah klon mrô 19, akŏ ñu dram gơnam yom sĭt. Kâo đŏk sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Anăm pơkom ôh kơ ƀing gih dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai, yua kơ breng ƀơ̆ng hăng mua reh, laih anŭn hmâo ƀing klĕ hyu tơlơi sem, laih anŭn boh mơnăng hăng klĕ mă. Samơ̆ ƀing gih pơkom bĕ dram gơnam pơ adai adih, pơ anŭn ƀu hmâo ôh breng ƀơ̆ng, mua reh, laih anŭn kŏn hmâo lơi ƀing klĕ hyu tơlơi sem, boh mơnăng, laih anŭn klĕ mă. Yua kơ pơpă dram gơnam ƀing gih dŏ, pran jua ih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ha čô ding kơna ƀu dưi mă bruă kơ dua čô khua ôh. Yua kơ ñu či hil kơ khua anai, laih anŭn khăp kơ khua anŭn. Ƀôdah ñu či khăp kơ khua anai, laih anŭn djik djak kơ khua anŭn. Ƀing gih ƀu dưi mă bruă kơ Ơi Adai hơbĭt hăng dram gơnam lŏn tơnah anai ôh. Yua kơ tơlơi anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih tui anai: Ƀing gih anăm ƀlơ̆ng kơ tơlơi hơdip ƀing gih laih anŭn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀôdah mơñum. Kŏn ƀlơ̆ng lơi kơ drơi jăn ƀing gih laih anŭn sum čut ao buh. Tơlơi hơdip ƀu yom hloh ôh kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hă? Laih anŭn drơi jăn ƀu yom hloh ôh kơ sum ao hă? Lăng khul čim gơ̆č pơ adai anŭn, gơñu ƀu pơjŭ pơdai ôh, kŏn hơpuă lơi, gơñu ƀu pơkom hơget amăng atông ôh, samơ̆ Ama ƀing gih amăng adai adih rong ba gơñu mơ̆n. Ƀing gih ƀu yom hloh kơ khul čim anŭn hă? Hlơi pô yua kơ ñu ƀlơ̆ng dưi thim tơlơi hơdip ñu sui ƀiă dơ̆ng lĕ? Laih anŭn kơ sum ao, hiư̆m ih ƀlơ̆ng kơ gơñu lĕ? Lăng bĕ kơ ƀing bơnga pông yang pơ hmua. Gơñu čăt yơh, samơ̆ gơñu ƀu gleh mă bruă ôh kŏn rơwơi mơñam lơi. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih, tơl pơtao Salômôn hmâo tơlơi hing ang biă mă, samơ̆ ñu ƀu buh ôh sum ao rŏ kar hăng boh bơnga amăng gơñu. Ơ mơnuih tơlơi đaŏ sĭt hơi, ƀing rơ̆k pơ hmua hơdip hrơi anai, samơ̆ hrơi pơgi arăng čuh ñu amăng tơpul. Samơ̆ Ơi Adai ăt brơi kơ gơñu bơnga hiam tui anŭn mơ̆n. Hiư̆m kơ ƀing gih, Ñu ƀu brơi sum ao hiam hloh kơ ƀing anŭn hă? Tui anŭn ƀing gih anăm ƀlơ̆ng ôh, laih anŭn tơña: Hơget ƀing ta či ƀơ̆ng lĕ? Hơget ƀing ta či mơñum lĕ? Hơget ƀing ta či buh lĕ? Ƀing ană tuai hyu sem abih bang khul tơlơi mơnơ̆ng yom anŭn. Samơ̆ blung hlâo, brơi kơ ƀing gih hơduah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai hăng tơlơi tơpă Ñu. Laih anŭn Ơi Adai či brơi thim kơ ƀing gih abih tơlơi mơnơ̆ng anŭn dơ̆ng. Anăm ƀlơ̆ng ôh kơ hrơi pơgi, Yua kơ hrơi pơgi ƀlơ̆ng kơ hrơi pơgi yơh. Tơlơi tơnap tap rĭm hrơi jing djŏp kơ hrơi anŭn yơh. Ta bơni kơ Ơi Adai, amăng hră Mathiơ ñu čih črăn 6, lan 19 truh 21, lan 24 truh pơ 34. Ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta dram gơnam yom sĭt amăng adai adih. Mơ̆ng anai ta tŏ tui hơdră ƀing ta pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta lăk amăng hră Adoh mrô 134. Mrô 134, rơkâo kơ Ơi Nia mă gơnam pioh đĭ. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu, bơni tơlơi hơdip Ñu song mă laih. Bơni tơlơi mĭn, tơlơi hiam, tơlơi kâo kiăng. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Bơni kơ Yêsu, bơni kơ Yêsu. Bơni rĭm hrơi laih anŭn rĭm mông. Rơkâo kơ Ơi Nia đĭ rai pơ anai, pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ta sa pran jua jao gơnam Ơi Adai. Pơpŭ Ơi Adai Ama, Pô bŏ hăng tơlơi khăp, tơlơi pap. Pô hmâo tơlơi dưi abih bang lŏn tơnah, adai rơngit lŏn Israel. Ơ Ama hơi. Ih mơ̆n Pô bŏ hăng tơlơi khăp, dưi rơgoh tơlơi soh abih bang ană bơnai gơnam dŏ sang khăn lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang ah. Lŏn tơnah ñu hơdip tơdơ̆ng ƀu hiam klă ƀơi anăp Ih ôh. Anŭn yơh Ama, ơ Ama, Ih ruah iâu gơmơi jing kơ ană Ih pô khăp. Ih djru gơmơi tơdơ̆ng amăng sang khăn tơnah anai sa rơkơm tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn. Ơ Ama, gơmơi pơyơr pran jua gơmơi nao ƀơi anăp Ih. Wơ̆t gơnam, Ih hmâo djru rĭm čô gơmơi. Ih hrih pơjing lŏn tơnah, adai rơngit, hiam soh sel, ơ Ama. Ih dưi iâu gơmơi kiăng dưi wai git gai, laih dơ̆ng mă bruă, tơdang hơdip lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Ih hmâo djru gơmơi tui hăng Ih, djơ̆ tui ană mơnuih gơmơi ôh. Đơđa bruă arăng čang gơ̆p, đơđa kơ čih bruă ngă hma, pla yâo lê tê o. Đa kơ sĭ mơñam drơi jăn, Ih dưi djru brơi. Ơ Ama, tui anŭn kơ anai, ƀing gơmơi prăp met laih pran jua gơmơi. Hăng tơlơi đaŏ, hăng dram gơnam kiăng bơni hơơč Ih, ơ Ama. Blung hlâo rơkâo tơlơi pơyang tŭ jum, gơnam anai kiăng dưi djru abih bang hơdră. Kơ mơjing, laih anŭn pô ñă gơnam, amăng anih kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Kiăng Ih dưi wai tơlơi rơnŏm, laih hiam klă. Laih kiăng Ih dưi djru abih bang kơ ayŏng adơi djru bruă. Yua gơnam mơ̆n tơdang djơ̆ tui Ih pô kiăng mơ̆n, ơ Ama. Yua tơdang gơmơi dŏ lŏn tơnah, kơnơ̆ng gơnam yơh dưi kơ yua djŏp bruă, dưi pơjing, krơ̆ng đĭ bruă anet bruă prŏng amăng sang Adai gơmơi. Ơ Ama ah, Tui anŭn Ih tuh tơlơi bơni hiam mơ̆n ƀing ayŏng adơi hmâo pơyơr amăng kơ črăn 10. Tui pơhiăp Ih laĭ či tuh kơ ñu hmâo tơlơi pĕh pai lu hloh dơ̆ng. Ơ Khua Yang ah. Tơdah hmâo pran jua tơdah ui kiăng Ih pô pap brơi mơ̆n. Ơ Ama, yua kơ anai mơnuih pơnap gơmơi dŏ sa tah gơmơi pơhrăm tui amăng tơlơi juăt Ih hmâo pơtô kơ gơmơi. Tơdah gơmơi khăp sĭt Ih, mă bruă kơ Ih, kiăng jao tơlơi hơdip gơmơi wơ̆t trăm kơđăm kơ Ih. Hrơi mông gơmơi dŏ dơ̆ng sang khăn tơnah yơh, čang thâo ngă gơ̆ng jơlan kơ Ih, ơ Ama. Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n. Wơ̆t anih anai, anih prŏng amăng guah anai tơlơi pơgop lir. Laih anŭn, wơ̆t kơ pơgop lir amăng gơnam, Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Ơ Ama, abih bang bruă ngă anŭn čang kơ thâo prŏng mơ̆ng tui amăng tơlơi sang Adai anet, Adai prŏng gơmơi. Kiăng kơ pơjing gơmơi tui djŏp klă, tui Ih pô Ama. Anai Khua Yang Yêsu hơi, kâo jao gơnam anai ƀơi tơngan Ih, kâo iâu laĭ anăn Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Guah anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta dơ̆ng, ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Anŭn yơh tơlơi iâu laĭ pơala, rơkâo kơ Ama Juin prăp pre kơ tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo iâu laĭ brơi sang Adai plei Breng ƀing ta. Laih anŭn iâu laĭ mơ̆n khua pơtô wai lăng sang Adai plei Breng ƀing ta, ơi Misen, sang anŏ ñu. Laih anŭn pô gru bruă, anai pô pơtô Ama Kli An, laih anai pô pơtô Siu Muih, hrŏm hơbĭt, gru hrŏm hơbĭt kơ bruă amăng sang Adai plei Breng ƀing ta. Amăng anŭn iâu laĭ brơi 12 čô ƀing tha čang yang ƀing ta. Laih anŭn iâu laĭ brơi kơ bruă amăng sang Adai Ia Dêr ƀing ta. Ră anai iâu laĭ brơi mơ̆n ƀing ayŏng adơi ƀing ta hlăk krư̆ kơđơl amăng sang anŏ yua kơ mač man 19 anai. Tui dêh čar ƀing ta, ta pô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Nanao rơkâo Ơi Adai dưi pơgang, dưi djru ƀing ta kiăng hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua. Anŭn yơh tơlơi iâu laĭ kơ bruă amăng sang Adai ƀing ta ăt lu kiăng tơlơi kŏ mơjing kơ anăp anai. Anŭn lu bruă mơ̆n yua kơ ƀuh glaĭ tơlơi mač man kơ anai ta dŏ dơ̆ng nanao yơh kơ bruă tơlơi anŭn, nanao kiăng iâu laĭ Ơi Adai dưi pŏk brơi hơdră jơlan pơhrŏ hĭ mač man anai, kiăng ta dưi pơdơ̆ng pơjing glaĭ kơ bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng dưi prŏng tui. Anŭn yơh ƀơi mông anai ta pioh rơkâo kơ Ama Juin đĭ pơ anăp anai iâu laĭ pơala mơguah anai. Kâo sang Adai ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Ơi Adai hmâo Khua Yang, gơmơi kơkuh kơ Ih. Ih jing Ơi Adai gơmơi kơnang, Ih jing Ơi Adai gơmơi kơkuh. Ih jing Ơi Adai gơmơi hrơi anai tơla kơdih nanao hlŏng lar. Gơmơi lăng glaĭ rơnŭk anai mơnuih gơmơi lu thŭn, lu tal, hơbơr hơbăn či theng rơngiă hĭ. Samơ̆ Ih ƀu rơngiă ôh. Ơ Ama, mơguah anai kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp phung sang Adai, ƀơi anăp Ih. Laih anŭn amăng tơlơi iâu laĭ ala. Rơkâo mơ̆n tơlơi khăp pap kơ Ih pô pap brơi tơlơi tŭ ƀah, tơlơi ƀu tong ten, laih anŭn tơlơi ƀu hiam klă kơ pô ƀơi anăp Ih. Rơkâo Ih pap brơi kâo đa. Čang kơ abih bang tơlơi ƀuh rơkâo tơlơi kơ iâu đĭ mơguah anai amăng phung sang Adai, abih bang ƀing ană bă Ih, čang Ih pơhmư̆, čang Ih laĭ glaĭ. Ơ Ama, blung hloh hloh ding kơna Ih hmâo čô čô, ding kơna Ih hmâo čô laih bruă. Ih dưm dŏ kơ ñu amăng lu anih, amăng lu anŏk, amăng kwar Gia Lai, wơ̆t nĕ Grê Bai, wơ̆t Yuan Lao, wơ̆t nĕ Bahnar. Ơ Ama, gơmơi ƀuh glaĭ yan anai jing ơt ơt, lăn ƀat či đĭ. Bơni kơ rơnŭk amăng dua klâo thŭn anai, anai mơnuih bưp kăn lu tơlơi ruă. Ơ Ama, rơkâo Ih lăng trŭn čuă ngui rĭm ding kơna Ih. Tơdang găn ơ̆t, brơi Ih ngă brơi pơđao. Tơdang găn djă yŏng, ơ Ama, brơi Ih rơ̆ rơ̆n amăng pran jua. Tơlơi hluh rơgơi, tơlơi thâo thăi, rơkâo Ih pha brơi kơnâo hiam. Ơ Ama, tơlơi pơtô, tơlơi ră ruai tă dơ̆ng amăng phung sang Ơi Adai Ih, čang abih bang phung sang Ơi Adai ană bă Ih hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh, tơlơi mă bruă Ih, ơ Ơi Adai kâo. Bơni kơ ñu sang Ơi Adai prŏng Ih pơ anai. Ơi Mơsen, jing pô git gai pô wai lăng. Dua čô kơ yang tơru bruă, ơ Ama. Laih anŭn Si Mui, laih anŭn Ama Kli An. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih pô brơi pran kơtang thêm kơ ñu amăng thŭn 2022 anai. Gơmơi ƀu thâo ôh pơ anăp hiư̆m pă či jing. Samơ̆ Ih ƀuh rơđah mơ̆ng abih bang. Rơkâo Ih gŏm grup, rơkâo tăt gai wai lăng ană bă kơ ñu, bơnai kơ ñu, wơ̆t kơ ñu pô, čang kơ hiam drơi jăn. Tơlơi pơhiăp kơ ñu pơblang pơhiăp Ih. Ơ Ama ơi, čang rơgơi thâo mơ̆ng Ih pô pha brơi. Laih anŭn čang krơ̆ng bruă phung sang Ơi Adai hrŏm hơbĭt tơlơi mă bruă kơkuh pơpŭ Ih. Ơ Ama, amăng anŭn 12 čô sang yang kơkaĭ mĭn amăng tơlơi krơ̆ng bruă. Ơi Ưn, ơi Khư, ơi Mơčun, ơi Thê, ơi Thuin, ơi Tưng, ơi Đưnh, ơi Nia, ơi Trâm Anh, Ama Ngọc, Yă Duyên, wơ̆t kơ pô. Ơ Ama, bơni kơ ñu kâo ƀuh hlơi pô jing tơdu kơƀah. Tơlơi pơhiăp lu kă gih kă găl ƀơi anăp Ih. Kơnang tơlơi khăp pap Ih pap brơi. Djru rĭm čô gơmơi čang sa pran jua, sa tơlơi mĭn, sa tơlơi bruă ngă. Ơ Ama, hrŏm hơbĭt krơ̆ng amăng ding kơna Ih. Čang phung sang Ơi Adai Ih tơlơi kơkuh pơpŭ mă bruă hiam klă, čang djơ̆ tui Ih. Yua ƀơi anăp Ih jing yang rơgoh hiam. Tơdah gơmơi mă bruă tơdruă gơmơi ƀu rơgoh hiam, Ih ƀu mơak ôh. Yua mơ̆ng tơlơi mă bruă tơlơi rơgoh hiam kơkuh pơpŭ Ih. Anŭn kah sang Ơi Adai Ih đĭ kơyar. Sang Ơi Adai Ih prŏng tui. Ơ amăng anŭn pul bruă čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai, tha hrăl. Ơ Ama, hlâo anŭn dih gơmơi bŏ tơlơi mơak. Hơ̆k kơdơ̆k pơyơr đĭ, bah čơlah. Laih anŭn bưp ƀô̆ mơta tơdruă rai jơnum kơkuh pơpŭ amăng sang Ơi Adai prŏng. Kơlih yua măt man, yua tơlơi kheng klin. Ơ Ama, pơgun hĭ, samơ̆ ăt gơmơi ƀu kơƀah ôh abih bang bruă anŭn. Amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ bơni Ih amăng tơpul anet. Čang rơmang amăng thŭn pơ anăp gơmơi ƀu thâo hiư̆m pă či jing. Samơ̆ Ih ƀuh rơđah, čang Ih dŏ pơtă glaĭ hăng tơlơi pơpŭ hiam klă. Čang djơ̆ tui Ih, ơ Khua Yang. Bơni kơ ñu amăng phung sang Ơi Adai mĭn hmâo lu bruă. Tui pơmĭn čang pơdơ̆ng, ơ Ama, ngă săn kơnăp. Rơgong, laih anŭn akŏ amăng sang jơnum. Gơmơi ƀu thâo ôh hrơi mông pă Ih či brơi. Hrơi mông pă či truh ngă bruă anŭn. Samơ̆ blung hlâo hloh, čang rĭm čô gơmơi dưi duah ƀô̆ mơta Ih. Pơthâo huĭ pŭ Ih, anŭn jing phŭn yom kơ abih bang. Ơ Khua Yang, kơnuk kơna gơmơi lăng glaĭ ñu git gai. Gơmơi lăng glaĭ, ơ Ama, tơlơi bruă Ih dưm dŏ ăt hiam mĭn. Ăt lu kơ hiam mĭn bruă ñu dưm dŏ. Samơ̆ čang rơmang Ih čuă lăng trŭn, ơ Ama, brơi kơ ñu thâo hluh amăng jơlan đaŏ Ih. Thâo huĭ pŭ Ih, thâo khăp Ih. Yua Ih ƀuăn lŏn čar pă thâo huĭ pŭ, Ih brơi lŏn čar anŭn tơlơi rơnŏm, tơlơi rơnŭk rơnua. Lŏn čar pă ƀu thâo huĭ pŭ ôh, lĕ wơ̆t Ih ƀuah pơkra. Čang rơmang ơ Khua Yang, Ih brơi lŏn čar nao gơmơi. Tơlơi ƀuh rơkâo thâo iâu thâo huĭ pŭ Ih ơ Khua Yang. Bơni kơ ñu tơlơi măt man, tơlơi kheng klin hmâo ba truh laih. Ơ Ama, dua klâo thŭn anai, ka thâo suaih, ka thâo hlâo ôh. Rơbâo rơbăn, hơtuh hơtăl, anai mơnuih mơčŏk hia, ôl krao, laih anŭn yua tơlơi ruă nuă. Nanao yơh ơ Ama, tui anai mơnuih gơmơi dăng găn tơlơi ruă, čang kơ tañ suaih, tañ hlâo. Bơni kơ ñu ơ Ama, Ih čuă ngui kar hăng lăng ba. Ơ Ama, bưp găn laih tơlơi kheng klin, samơ̆ ăt gơmơi hmâo mơ̆n tơlơi hơ̆k mơak. Ră anai ană glaĭ tui, ană suaih tui laih. Čang pơang mĭn Ih yua hơdră tui Ih, ơ Ama ơi, sa boh lŏn čar ƀôdah sa čô mơnuih. Čang kơ dưi hlâo ƀơi tơlơi ruă anai. Tơlơi dưi lŏm tơngan Ih, ƀôdah ƀu dưi ăt lŏm tơngan Ih. Abih bang tơlơi ƀuh rơkâo, tơlơi gơmơi iâu laĭ Ih mơguah anai. Wơ̆t ka tŭ mơnum ôh, samơ̆ Ih dưi klă, Ih tŭ mơnum brơi. Gơmơi hrŏm hơbĭt iâu laĭ hăng Yang Pơklaih gơmơi Krist. Amen. Yang mơguah anai ƀing ta pơyơr đĭ bah tơlah ƀing ta tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, pơyơr đĭ dram gơnam ƀing ta, mông anai ƀing ta či dơ̆ng hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh, kơ ƀing ta pre prăp hră mơar tơlơi pơmĭn ƀing ta kiăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, kiăng đŏm amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh hăng tơlơi pŭ rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, rơkâo kơ ding kơna. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng. Mông anai kâo đŏk găn brơi ƀing ta akŏ jơlan phŭn ƀing ta. Amăng hră Mathiơ črăn 6, jơlan 19 truh kơ 20a. Anăm kŏm pioh ôh kơ ƀing gih pô dram gơnam yom ƀơi lŏn tơnah anai. Anih hmâo mua reh hăng bring ƀơ̆ng, laih anŭn hmâo ƀing mơnuih klĕ pŏh pơnăng hăng klĕ mă. Samơ̆ kŏm pioh bĕ kơ ƀing gih pô dram gơnam yom amăng adai. Rơkâo phung sang rem ta dŏ ber. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă jing ƀing tha sang yang. Laih anŭn kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist. Ta bơni kơ Ơi Adai, yang mơguah anai, tơlơi mơyun hiam, ƀing ta dưi nao ƀơi anăp Ñu, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ñu. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih, kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta jơlan tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai yơh. Sĭt nik kâo đaŏ sĭt kơ rĭm čô ƀing ta, ƀing ta hmâo hmư̆ lu laih kơ jơlan phŭn anai. Ơ phung sang Ơi Adai, sa čô čih hră, tơlơi Yuan lĕ nhà văn, anăn ñu Oscar, ñu čih tơlơi khan ber. Hmâo sa hrơi, Khua Yang Yêsu rơbat mơ̆ng sa boh plơi anŭn, ñu mŭt nao amăng sa boh thành phố prŏng, laih anŭn drŏng hiam ƀơi jơlan Khua Yang Yêsu rơbat anŭn. Laih anŭn Khua Yang Yêsu bưp sa čô hlăk ai, laih anŭn hiăp hơjăn ñu mă tơpai. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu tơña kơ pô anai: Yua hơget ih hơdip, tơlơi Yuan lĕ phung phí kơ tơlơi hơdip bơngăt ih nao kơ tơlơi ƀơ̆ng mơñum hrup anŭn? Pô anai laĭ glaĭ kơ Khua Yang Yêsu. Ñu laĭ: Ơ Khua, kâo jing sa čô mơnuih djơ̆ phung. Laih anŭn yơh dưi ih hmâo suaih brơi kâo. Ră anai kâo ƀu thâo hơdip hiư̆m pă ôh. Laih anŭn Khua Yang Yêsu rơbat thim jơlan tŏ tui dơ̆ng. Laih anŭn ăt ƀuh kơ sa čô hlăk ai mơ̆n. Hlăk dŏ mŭt nao amăng anih ñu iâu sòng bạc, anih arăng ngă hla ƀai anŭn. Ăt tơña kơ pô anai. Ñu laĭ: Yua hơget ih hơdip phí đơi kơ tơlơi hơdip ih nao kơ bruă ngă ih hla ƀai anŭn? Pô anai laĭ glaĭ: Ơ Khua, kâo jing sa čô mơnuih rơwen lê tơngan. Laih anŭn yơh ih hmâo pơklaih kâo, pơsuaih kâo. Ră anai kâo ƀu thâo hơdip hiư̆m pă ôh. Laih anŭn Khua Yang Yêsu rơbat thim jơlan dơ̆ng. Ƀuh sa čô tha dŏ đih rŏk jơlan, laih anŭn hia, laih anŭn hiăp hăng jăn păn ñu. Khua Yang Yêsu ăt tơña kơ pô anai: Yua hơget ih đih rŏk jơlan anai? Yua hơget ih hia? Pô anai laĭ glaĭ: Ơ Khua, kâo jing sa čô mơnuih djai laih, samơ̆ ih iâu kâo, ih pơhơdip glaĭ kâo. Ră anai kâo ƀu thâo ngă bruă hơget ôh. Nao tuč ñu, Khua Yang Yêsu laĭ: Mŭt bĕ amăng war phŭn kơƀâo kâo. Tơlơi hiăp Yuan ñu laĭ: Hãy vào vườn nho ta. Ră anai, Ơi Adai nanao iâu pơthir kơ rĭm čô ƀing ta kiăng kơ ƀing ta mŭt nao amăng war phŭn kơƀâo Ơi Adai. Găn nao kơ ƀing ta, kŏm pioh dram gơnam ƀing ta amăng anih plei hiam Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi pơhiăp Khua Yang Yêsu hmâo pơhiăp amăng jơlan, akŏ jơlan phŭn ƀing ta, ƀing ta hmâo hmư̆ laih. Kŏm pioh bĕ dram gơnam ƀing gih amăng adai. Anăm kŏm ôh amăng lŏn tơnah anai. Yua kơ hmâo bring bơ̆ng, mua reh, laih anŭn hmâo mơnuih kiăng kơ klĕ mă gơnam tam ƀing ta. Tơlơi anai ƀu hmâo hling hlang ôh kơ rĭm čô ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Samơ̆ kiăng ƀing ta thâo rơđah tơlơi Khua Yang Yêsu pơtô anai. Ƀing ta ngă hiư̆m pă? Yua hơget ƀing ta kiăng kơ pơyơr, yua hơget ƀing ta kiăng kơ kŏm pioh gơnam ƀing ta amăng anih pơ adai adih? Ƀing ta kiăng kơ kŏm pioh anŭn ƀing ta ngă hiư̆m pă? Laih anŭn yơh tơdang ƀing ta kŏm pioh gơnam tam ƀing ta, boh tŭ yua ñu brơi tơlơi hơget kơ rĭm čô ƀing ta? Găn nao kơ jơlan tơlơi pơhiăp anai mơ̆n. Tui hăng akŏ ƀing ta kiăng hrăm yang guah anai ƀing ta ƀuh laih pơ anăp. Kŏm pioh dram gơnam amăng adai. Hmâo klâo mơta ƀing ta kiăng hrăm hơbĭt yang guah anai. Mrô sa, ană bă Ơi Adai kiăng kŏm pioh gơnam amăng adai. Boh hiăp Yuan laĭ, lý do con dân Chúa đầu tư vào nước trời. Amăng jơlan 6, črăn 6 jơlan 19 ƀing ta hmâo hmư̆ găn. Ƀing ta ƀuh hmâo dua lý do kiăng kơ ƀing ta kŏm pioh dram tam ƀing ta. Amăng črăn 19, jơlan 19 ƀing ta ƀuh đah. Mrô sa, anai jing tơlơi Khua Yang pơđar. Anai yơh jing mạng lệnh Ơi Adai. Boh hiăp anai ñu laĭ, anăm kŏm pioh ôh. Tơlơi hiăp anăm anŭn kiăng laĭ mạng lệnh. Tơlơi anai kiăng laĭ, ƀing ta ană bă Ơi Adai, anăm ôh ƀlơ̆ng bơngơ̆t kiăng kơ kŏm pioh dram gơnam ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Ơi Adai jing pô kơhnâo, pô mơyang rơgơi. Anŭn yơh abih bang tơlơi pơđar ñu, leng kơ kơhnâo, leng kơ rơgơi, brơi kơ pô hlơi hmư̆ laih anŭn ngă tui. Anŭn yơh amăng hră Mathiơ črăn 7, jơlan 24 truh kơ 25. Tơlơi pơhiăp Khua Yang Yêsu laĭ hiư̆m pă? Tui anŭn hlơi pô hmư̆ tơlơi kâo pơhiăp laih anŭn gưt, ñu anŭn jing kar hăng sa čô mơnuih kơhnâo pơdơ̆ng sang ñu ƀơi boh pơtâo. Wơ̆t tơdah hmâo hơjan, ia lip laih anŭn angĭn bu kơtang thut ngă kơ sang anŭn, samơ̆ sang anŭn ƀu rơbuh hĭ ôh, yua kơ arăng pơdơ̆ng laih ñu ƀơi boh pơtâo. Ta ƀuh tơlơi pơtô Khua Yang Yêsu rơđah biă mă. Amăng anŭn, Khua Yang Yêsu jing pô mơyang thâo abih bang, pô mơyang hlŏng lar. Anŭn yơh hơget Khua Yang Yêsu pơtô brơi ƀing ta. Abih bang tơlơi anŭn leng kơ ngă brơi tơlơi tŭ yua kơ rĭm čô ƀing ta. Anih lŏn tơnah anai, ƀu djơ̆ jing anih ƀing ta kiăng kơ kŏm pioh dram gơnam ƀing ta ôh. Laih dơ̆ng, tơdang sa čô mơnuih hơnơ̆ng kiăng kơ mă bruă kŏm pioh dram gơnam ñu ƀơi lŏn tơnah anai, pô anŭn wơr bĭt laih. Ƀing ta jing ƀing mơnuih dŏ amăng sang jưh. Anih lŏn tơnah anai jing anih jăng jai ƀing ta đôč. Ta hrup hăng yang yô khač lă dŏ amăng sang jưh đôč. Tơlơi anai, Ơi Adai hmâo pơrơdưh kơ rĭm čô ƀing ta. Amăng hră Mathiơ črăn 6, črăn 21. Yua kơ pơpă dram gơnam ƀing gih dŏ, pran jua ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Sa čô ƀing đaŏ, tơdang nanao kiăng kơ tui duah laih mă bruă kŏm pioh dram gơnam amăng lŏn tơnah anai, pô anŭn sĭt nik ƀu hmâo kiăng kơ hơbĭ pran jua mă bruă Ơi Adai ôh. Mrô dua. Yua hơget ƀing ta jing ană bă Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta kom pioh gơnam ƀing ta amăng adai. Yua kơ dram gơnam amăng lŏn tơnah anai ƀu dŏ kơjăp hlŏng lar ôh. Của cải đời này không bền vững. Ăt amăng črăn 9 mơ̆n kơ lĕ. Anăm kom pioh ôh ƀing gih dram tam ƀơi lŏn tơnah anai. Tŏ tui dơ̆ng, ñu laĭ, anih hmâo mua reh hăng bring ƀơ̆ng, laih anŭn hmâo ƀing mơnuih klĕ boh pơnăng hăng klĕ mă. Ta ƀuh rơđah biă mă. Amăng anih Đông Phương, tài sản kơ ƀing mơnuih ta, tơ̆ng krah tài sản ñu kiăng lĕ sum ao buh, laih hăng wai ao ƀing ta. Laih dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng jing, arăng iâu Yuan lĕ ngũ cốc, ƀôdah pơdai. Anŭn yơh jing tài sản kơ ƀing mơnuih gah phương Đông tih. Dua gơnam anai yơh. Sa, sum ao, wai ƀing ta, mua, bring, kiăng biă mă kơ dram gơnam anŭn, kiăng kơ kĕ, kiăng kơ reh. Samơ̆ jih adai ƀing ta ăt hmâo mơnuih kiăng kơ klĕ mă mơ̆n. Laih dơ̆ng amăng anŭn dơ̆ng, lu mơnuih kiăng kơ kom pioh prăk kăk gơñu, laih anŭn mah gơñu. Dram gơnam anai yơh, lu mơnuih ƀing klĕ dŏp kiăng kơ sem ĕp biă mă. Yua hơget tơlơi pơhiăp Ơi Adai lĕ anăm kom pioh ôh ƀơi lŏn tơnah anai. Dôm thŭn rơgao ƀing ta hmâo ƀuh laih amăng čar Nhật, amăng sa boh thành phố prŏng, lŏn drŏng. Lu ƀing xe hiam, lu sang hiam, laih lu dram tam dưi pioh amăng anŭn. Samơ̆ ƀiă mơnit mông, tơlơi truh kơ ñu, hmâo sóng thần, động đất, ngă hiư̆m pă. Lơr abih bang kơ tơlơi pơdrŏng sah anŭn. Tơlơi anai kiăng brơi ƀing ta ƀuh. Dram tam ƀing ta hmâo pioh amăng lŏn tơnah anai, ñu ƀu kơjăp hlŏng lar ôh. Laih dơ̆ng, Ơi Adai hmâo yua găn kơ ding kơna ñu, jing ơi Pôl, ăt hmâo pơrơdưh kơ rĭm čô ƀing ta kar kaĭ mơ̆n amăng hră 1 Timôthê, črăn 6, črăn 7. Yua kơ hlak ƀing ta tơkeng rai amăng lŏn tơnah, ƀing ta ƀu hmâo djă ba sa mơta mơnơ̆ng hơget ôh. Ta lăng ƀuh laih amăng tivi, arăng quay glaĭ kơ sa čô mơnuih drŏng. Xe ñu ăt mah mơ̆n. Ñan huă asơi ñu ăt mah mơ̆n. Thậm chí ao ñu, ñu ăt ngă hăng mah mơ̆n. Hnal tuč tơlơi djai ñu hiư̆m pă. Ñu ră thâo brơi kơ ƀing tơhan ñu. Ƀu hmâo ba sa mơta tơlơi hơget ôh. Klih kơ ƀing ta pioh, kom pioh dram tam ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Brơi ƀing ta đầu tư bĕ kơ amăng anih plei hiam Ơi Adai adih. Anŭn jing yang yua cách ƀing ta đầu tư khôn ngoan. Yua kơ či hmâo sa hrơi ƀing ta či mă glaĭ kơ dram tam ƀing ta ƀơi anih amăng adai adih. Ta mŭt nao mrô dua prŏng. Hơdră djru ană bă Ơi Adai kom pioh dram gơnam amăng adai. Tơlơi hiăp Yuan lĕ, cách thức con dân Chúa đầu tư vào nước trời. Khua Yang Yêsu pơtô amăng črăn 6, črăn 20a tui anai. Tơlơi Yuan ñu lĕ, hãy chứa của cải ở trên trời. Samơ̆ khŏm pioh gơnam ƀing gih amăng adai. Anai yơh jing mạng lệnh Ơi Adai. Ngă hiư̆m pă ƀing ta kiăng kơ kom pioh gơnam ƀing ta amăng adai? Mrô sa. Pơyơr dram gơnam brơi kơ Khua Yang ƀing ta. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơtô amăng hră Bơrơtuh, črăn 3, črăn 9 tui anai. Mă bĕ kŏng ngăn laih anŭn boh hlâo hlang ih kiăng kơ ngă pơư ang kơ Yêhôwa. Hlơi hlơi amăng rĭm čô ƀing ta ăt thâo krăn. Gơnam tam jing gơnam yom ană mơnuih ƀing ta. Lu mơnuih pơplih kơ gơnam anŭn găn nao kơ ƀlĕ iam hơ̆, ƀlĕ iam ta. Thậm chí ñu pơyơr kơ tơlơi nua tơlơi hơdip ñu dơ̆ng. Anŭn yơh ană mơnuih ƀing ta, ƀơi mông ƀing ta ngă rai, laih hmâo prăk kăk ƀing ta, ta pioh ñu krep biă mă. Pioh ñu klă biă mă. Huĭ kơ gơnam tam ƀing ta ñu rơngiă. Lu wơ̆t ƀing ta yua jên kăk anŭn, ta tính toán ñu kỹ biă mă. Ăt hmâo lu mơnuih khăp kơ jên kăk. Amăng sang anŏ ñu lu jên kăk laih, samơ̆ ƀu thâo yua ôh. Hmâo sa čô, amăng sang anŏ ñu pơdrŏng biă mă, xe hiam biă mă, prăk mah lu biă mă. Samơ̆ ƀơi mông sang anŏ ñu hmâo tơlơi duăm ruă, ƀu khĭn ôh yua prăk anŭn kiăng kơ nao pơkra kơ tơlơi ruă ñu. Truh kơ ñu djai. Anŭn yơh arăng thâo krăn amăng sang anŏ ñu lu prăk lu mah biă mă. Pap drap biă mă kơ ƀing mơnuih hrup anai. Pơtao Salômôn pơtô ƀing ta amăng hră Khua Pô Pơtô črăn 2, črăn 26a tui anai, 26b tui anai. Samơ̆ ñu ngă brơi mơnuih hmâo tơlơi soh khŏm mă bruă gleh glan. Hrui pơƀut kom pioh giŏng anŭn jao brơi hĭ kơ mơnuih ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Tơlơi anŭn ăt jing đôč đač, đuaĭ tui hăng angin thut. Tơlơi yom amăng dram gơnam ƀing ta, ƀu djơ̆ amăng mông ƀing ta kom pioh ñu ôh. Samơ̆ ƀơi mông ƀing ta yua ñu djơ̆ hơdră. Ngă tŭ yua brơi kơ ta pô, laih ngă tŭ yua brơi kơ pô pơkŏn. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu pơtô. Pioh bĕ gơnam ƀing ta amăng adai. Lu mơnuih laĭ, yua hơget kâo kiăng kơ pơyơr kơ Ơi Adai? Hăng prăk kăk anai yơh, kâo kiăng kơ blơi gơnam anai, ngă kơ bruă adih. Anŭn yơh ăt hmâo mơnuih ƀu kiăng pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Hmâo sa tơlơi ră glaĭ tui anai. Hmâo sa čô anai, ñu pơmĭn glaĭ, găn nao kơ dôm blan, dôm thŭn, thậm chí amăng abih tơlơi hơdip ñu, ñu lăng glaĭ, ñu pơyơr Ơi Adai sĭt biă mă. Anŭn yơh jing ƀing mơnuih či ƀu tŭ mă ôh tơlơi bơni hiam Ơi Adai amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih amăng sa hrơi tơdơi. Anŭn yơh, ơi Pôl hmâo pơhiăp đah amăng hră 1 Kôrintô črăn 3 jơlan 15b. Tơlơi Yuan laĭ tui anai, pơhiăp Yuan laĭ: Còn về phần người đó sẽ được cứu, song dường như qua lửa vậy. Ƀing mơnuih ƀu pơyơr ôh gơnam tam ñu brơi kơ Ơi Adai. Amăng sa hrơi Ơi Adai tŭ ƀing ta đĭ pơ pơhiam Ơi Adai adih. Ƀing ta ăt hmâo tơlơi pơklaih mơ̆n. Samơ̆ dưi găn anih apui đôč. Kiăng laĭ ƀing ta dưi pơklaih, samơ̆ ƀing ta ƀu hmâo phần thưởng mơ̆ng Ơi Adai ôh. Ƀing mơnuih anai yơh mŭt nao amăng dêh čar pơtao Ơi Adai hăng tơlơi mlâo hañ, hăng tơlơi hơưi. Yua hơget? Yua ƀơi mông ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta ƀu pơyơr kơ bruă ngă Ơi Adai ôh. Ƀu pơyơr kơ dram tam ƀing ta hăng anih plei hiam Ơi Adai ôh. Ta bơni kơ Ơi Adai. Amăng anih plei Breng ƀing ta, ƀơi mông ƀing ta thống kê glaĭ kơ prăk kăk ƀing ta kiăng kơ pơyơr, sĭt nik Ơi Adai brơi tơlơi thâo hluh ƀing ta, ƀing ta đaŏ sĭt. Ƀing ta thâo pơyơr jơlan amăng pluh. Ƀing ta thâo pơyơr jên kăk prăk mah ƀing ta brơi kơ sang rai ƀing ta. Brư̆ hrơi ƀing ta ƀuh tơlơi đaŏ ƀing ta ñu brư̆ prŏng tui. Anai yơh jing tơlơi mơyŭn Ơi Adai hmâo tuh hyu brơi kơ ană bă Ơi Adai ƀing ta amăng anih tring Ơi Adai ƀing ta anai. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu pơtô amăng hră Mathiơ črăn 6, črăn 22 truh kơ 23. Mơta jing apui kơđen kơ drơi jăn. Tui anŭn tơdah mơta ih hiam, abih drơi jăn ih či bă hăng tơlơi bơngač. Samơ̆ tơdah mơta ih răm, abih drơi jăn ih bă hăng tơlơi mơmŏt. Tui anŭn tơdah tơlơi bơngač amăng Ih jing hĭ mơmŏt, tơlơi mơmŏt anŭn prŏng biă mă yơh. Ƀing ta khŏm pioh gơnam tam ƀing ta amăng adai. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hăng gơnam tam đôč ôh, samơ̆ hăng pran kơtang ƀing ta dơ̆ng mơ̆n. Mrô dua, pơgop hrŏm hơbĭt mă bruă Khua Yang. Đối với xã hội ƀing ta hơdip anai, ƀing ană plơi pla ăt hmâo đóng góp hrŏm hơbĭt mơ̆n kiăng kơ ƀing ta xây dựng anih ƀing ta dŏ. Ƀing ta đóng góp ñu lu hơdră. Mơnuih anai ñu đóng góp kơ tơlơi rơgơi ñu. Mơnuih pơkŏn đóng góp bằng cách arăng thuê ƀing ta. Laih dơ̆ng ƀing rơgơi kơnâo, ƀing nhà khoa học anŭn, ñu đóng góp hăng tơlơi rơgơi amăng tơlơi thâo hluh ñu. Amăng phung sang Ơi Adai ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Bruă ƀing ta kiăng kơ khŏm pioh, bruă ƀing ta kiăng kơ đầu tư amăng adai adih. Cách ƀing ta pơyơr, cách ƀing ta pơyơr jên găk prăk mah ƀing ta, pơyơr hrơi mông ƀing ta, pơyơr tơlơi rơgơi kơnâo ƀing ta, pơyơr tơlơi hơdip ƀing ta kiăng kơ mă bruă Ơi Adai ƀing ta. Anai yơh jing hơdră djru kiăng kơ ană bă Ơi Adai khŏm pioh dram gơnam amăng adai. Mrô klâo. Boh tŭ yua tơdang ană bă Ơi Adai khŏm pioh dram gơnam amăng adai. Như là kết quả khi con dân Chúa đầu tư vào nước trời. Kâo đŏk glaĭ ƀing ta amăng hră Mathiơ črăn 6 črăn 20. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo pơhiăp tui anai: Samơ̆ khŏm pioh bĕ kơ ƀing gih pô dram gơnam yom amăng adai. Ƀơi anŭn ƀu hmâo ôh mua reh bring ƀơ̆ng, kŏn hmâo lơi ƀing klĕ dưi boh mơnăng hăng klĕ mă. Ta lăng ƀuh amăng jơlan tơlơi pơhiăp anai yơh hmâo dua boh tŭ yua. Mrô sa, ƀơi mông ƀing ta pơyơr, ƀơi mông ƀing ta mă bruă Ơi Adai, anŭn yơh jing mông ƀing ta sôn pioh dram gơnam amăng adai. Tơ̆ng tơlơi kâo ăt ña mơ̆n kơ tơ̆ng krah ană bă Ơi Adai. Kơ tơlơi pơhiăp gah tơring Ơi Adai ƀing ta. Boh pơhiăp Yuan ñu laĭ dồn chứa. Gah tơring kơ gơmơi lĕ sôn. Ta sôn gơnam ƀing ta amăng boh pơtâo, ƀôdah sôn gơnam amăng tủ ƀing ta. Samơ̆ gah ta ƀing ta biai ñu hiư̆m pă kâo ƀu thâo ôh, samơ̆ kâo ña ană bă Ơi Adai ăt laĭ, ƀing ta ăt hiăp kơ từ sôn anai mơ̆n. Sôn pioh dram gơnam amăng adai. Ƀơi mông ƀing ta sôn pioh, ƀơi mông ƀing ta khŏm pioh gơnam ƀing ta amăng adai. Găn nao ƀing ta pơyơr gơnam tam ƀing ta, găn nao ƀing ta pơyơr hrơi mông ƀing ta, ƀing ta pơyơr kơ tơlơi rơgơi kơnâo ƀing ta, pơyơr pran kơtang ƀing ta, kiăng kơ xây dựng, kiăng kơ pŏk bah amăng plei hiam Ơi Adai. Brơi kơ amăng plei pla ƀing ta, anŭn jing ƀing ta sôn pioh dram tam ƀing ta amăng adai. Abih bang bruă ngă ƀing ta amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta leng kiăng kơ hmâo tơlơi kơmlai. Samơ̆ hăng tơlơi pơplih tơlơi hơdip ană mơnuih amăng xã hội anai, tơlơi anŭn ƀu ngă brơi ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi đảm bảo brơi ƀing ta hmâo tơlơi kơmlai ôh. Tơdang ƀing ta khŏm pioh gơnam tam amăng adai či hiư̆m pă? Tơlơi ƀing ta khŏm pioh dram tam amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta khŏm pioh dram tam amăng adai adih, ñu hmâo tơlơi phara. Ƀơi mông ană bă Ơi Adai ƀing ta khŏm pioh gơnam amăng gah tơlơi hơdip bơngăt ƀing ta, ƀing ta hơĭn biă mă, ƀing ta ƀu huĭ ôh. Yua kơ ngân hàng amăng plei hiam Ơi Adai adih kơjăp biă mă. Ƀu hmâo hlơi ôh kiăng kơ nao klĕ. Ta ƀuh thực tế amăng lŏn tơnah anai hiư̆m pă? Ƀôdah ih pioh gơnam tam ih amăng nhà hàng, ngân hàng, ăt hmâo mơnuih ăt dŏ thâo klĕ đôč. Samơ̆ amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih, bring ƀu thâo ƀơ̆ng, mua ƀu thâo reh. Laih anŭn ăt hmâo kơ ƀu hmâo mơ̆n mơnuih kiăng kơ dưi klĕ. Mrô dua. Dram gơnam ƀing ta anŭn yơh, ƀu thâo rơngiă, samơ̆ nua yom dŏ glaĭ hlŏng lar. Ơi pơtao Dawid lăng ƀuh kơ tơlơi anai, lăng ƀuh kơ tơlơi tŭ yua ană bă Ơi Adai. Anŭn yơh hmâo čih amăng hră Tơlơi Adoh Đăp 56 črăn 8 tui anai. Ñu laĭ: Chúa để nước mắt tôi trong ve của Chúa. Ơi Adai pioh ia mơta kâo amăng gêt. Tơlơi anai kiăng laĭ, tơdang ia mơta ƀing ta ƀlĕ, yua kơ ƀing ta iâu laĭ pơala brơi kơ lŏn čar ta, yua kơ ƀing ta iâu laĭ brơi kơ bruă ngă amăng sang Ơi Adai, abih bang ia mơta ta anŭn, Ơi Adai pioh laih amăng gêt Ñu. Či hmâo sa hrơi, Ơi Adai či pha tơlơi mơyun hiam kơ pô hlơi hmâo ƀlĕ ia mơta anŭn. Wơ̆t dah tui hăng mơta gah asar đeh ƀing ta, lăng nao kơ bruă ƀing ta pơyơr, lăng nao kơ bruă ƀing ta djru kơ ƀing mơnuih tơnap tap hloh ƀing ta. Bruă ngă anŭn hrup hăng ƀing ta glŏm ƀañ amăng jrah ia. Bruă ngă anŭn ƀu rơngiă ôh. Anŭn yơh amăng hră Tơlơi Bơrơtưh črăn 19, črăn 17 hmâo čih: Hlơi djru, hlơi pap kơ ƀing mơnuih tơnap tap, bruă ngă anŭn hrup hăng brơi kơ Yêhôwa mă gŏn đôč. Laih dơ̆ng Ơi Adai či brơi tơlơi, brơi glaĭ gơnam anŭn brơi kơ pô anŭn. Amăng tơlơi Yuan laĭ: Ai thương xót kẻ nghèo, tức là cho Đức Giê-hô-va vay mượn, Ngài sẽ báo lại việc ơn lành người ấy cho. Abih bang dram gơnam ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Abih bang dram gơnam ƀing ta kŏm pioh amăng ngân hàng amăng plei hiam Ơi Adai adih. Ngân hàng Ơi Adai, lãi ñu lu biă mă. Anai yơh jing tơlơi pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta yăm mơguah anai. Hmâo sa tơlơi khan hlâo ƀing ta jưh. Hmâo sa tơlơi laĭ glaĭ, hmâo sa čô yă tha. Drŏng biă mă, ƀơi mông ñu dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Ƀơi mông ñu pĭt, ñu rơpơi. Yua kơ amăng sang ñu hmâo kơ ƀing djru bruă. Dua ñu leng kơ hmâo tơlơi đaŏ soh. Rĭm blan, pô ču anai brơi kơ prăk kăk kơ pô djru bruă ñu. Samơ̆ ñu ƀuh hling hlang biă mă. Sum ao buh kơ pô mă bruă ñu. Blan anai kơ truh kơ blan pơkŏn. Hơnơ̆ng anai, hơnơ̆ng anai đôč, ƀu hmâo blơi ao hơget hiam ôh. Ñu hling hlang ñu tơña. Ñu laĭ dôm prăk kăk kâo brơi ih, ih mă bruă kâo. Pă ih răk. Pô anai răk, sa, kâo răk kâo kŏm pioh brơi kơ amĭ ama. Dua, kâo pơyơr črăn amăng pluh. Hmâo sa hrơi ñu pĭt ñu rơpơi. Ơi Adai ba ñu nao pơ plei hiam Ơi Adai adih. Ƀơi anŭn yơh ñu ƀuh kơ ơi Pêtrôs dŏ gak ƀơi kŏng anŭn. Ba ñu, laih anŭn pơthâo brơi kơ ñu, laih anŭn pơtô brơi ñu ƀuh lu sang biă mă amăng plei hiam Ơi Adai adih. Ƀuh sang prŏng. Pêtrôs laĭ: Anai yơh jing sang pô djru bruă ih. Pô anai ñu pơmĭn ñu klao amăng lăm pran jua ñu. Ñu laĭ: Ôh, sang pô mă bruă kâo anai prŏng hrup anŭn. Samơ̆ anăn ai sang ai, samơ̆ sang kâo anăn ai ñu prŏng hloh dơ̆ng. Pô rơpơi anai ñu pơmĭn tui anŭn. Tơ ơi Pêtrôs ba ñu nao pơ sa boh sang anet đôč. Laih anŭn pơtô brơi kơ pô rơpơi anai. Ñu laĭ: Anŭn jing sang ih. Ñu hling hlang biă mă. Ñu laĭ: Hiư̆m pă? Ƀơi lŏn tơnah adih, kâo jing sa čô mơnuih pơdrŏng. Pô djru bruă kâo ñu ƀun rin tơnap tap, ñu mă bruă kâo đôč. Ơi Pêtrôs pơdưh kơ ñu. Abih bang prăk kăk ñu mă bruă ih, ñu črăng pơyơr črăn amăng pluh. Ñu thâo ru ƀing mơnuih tơnap tap hloh ñu dơ̆ng. Samơ̆ ih pơyơr jing pơyơr prăk, yua jên lĕ ih đôč. Anai yơh jing tơlơi pơrơdưh kơ ñu. Ƀơi mông anŭn ñu pơdưh, ñu čon ŭt, ñu iâu laĭ, ñu pơhaih hăng Ơi Adai. Tơlơi anai kiăng kơ pơdưh kơ rĭm čô ƀing ta rơkơi mơ̆n. Lu wơ̆t amăng sang anŏ ƀing ta pĕh blai, ƀing ta ƀu kiăng pơyơr kơ Ơi Adai ôh. Ƀing ta sem ĕp, jên gak prăk măk ƀing ta pă ñu tĕ, pă ñu rơbeh, ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Tơlơi anai ƀu ngă mơak kơ Ơi Adai ôh. Anŭn yơh čang rơmang rĭm čô ƀing ta, kŏm pioh bĕ dram tam ƀing ta amăng dêh čar pơtao Ơi Adai adih. Laih anŭn abih bang dram tam ƀing ta anŭn, či hmâo sa hrơi ƀing ta či mă glaĭ kơ dram tam ƀing ta anŭn. Pran jua ƀing ta dŏ pơpă, laih anŭn prăk kăk ƀing ta ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Rơkâo Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru ƀing ta hmư̆ găn laih boh hiăp amăng guah anai. Ti amăng hră Mathiơ anai, akŏ tơlơi hrăm ƀing ta pơkŏm pioh dram gơnam amăng adai. Anŭn yơh ta ƀuh glaĭ amăng klâo mơta yom pơhrăm ƀing ta. Mơta sa, ană bă Ơi Adai. Laih mơta dua, hơdră djru ană bă Ơi Adai. Mơta klâo, boh tŭ yua amăng anŭn ta ƀuh đah. Anŭn yơh mông anai ƀing ta ƀuh glaĭ tơlơi hơdip, tơlơi pơmĭn pran jua rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tơlơi iâu laĭ kiăng boh hiăp anai dưi djru ƀing ta, hơget ƀing ta ka rơbat. Anŭn yơh kiăng djru ƀing ta thâo rơbat lu hloh dơ̆ng, kiăng thâo pioh dram gơnam ƀing ta pơ adai jing boh tơlơi tŭ yua ƀing ta mơguah anai. Anŭn yơh năng anai ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ Ama Khanh đĭ anai iâu laĭ tui boh hiăp. Ta sa pran jua hrŏm hơbĭt. Pô bơni hơơč Ih, Ơi Adai Khua Yang gơmơi pô mơyang, pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Bơni kơ tơlơi khăp pap prŏng prin Ih Ama, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng gơmơi amăng tơlơi hơdip wih wăng mă bruă mơ̆ng hrơi sa truh kơ hrơi năm tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Gum grup wai lăng gơmơi Ama dưi hmâo pran jua suaih pral. Mơguah anai ơ Ama ah, abih bang rĭm čô gơmơi hmâo nao laih pơ anăp Ih, pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp pran jua tơlơi pơmĭn kơ rĭm čô gơmơi, laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Ih, laih anŭn adoh bơni hơơč Ih ơ Ama ah. Ăt kar kaĭ mơ̆n mơguah anai, gơmơi hmư̆ găn amăng tơlơi pơhiăp Ih. Găn mơ̆ng ding kơna Ih hmâo pơtô pơhrăm brơi kơ rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng hră Mathiơ anai, ơ Khua Yang, pơtô pơthâo kơ rĭm čô gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi yom pơphan tơdang gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, tơlơi pơkŏm dram gơnam ƀơi lŏn tơnah ƀôdah amăng adai. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Tơlơi pơhiăp Ih hmâo pơtô pơhrăm brơi kơ rĭm čô gơmơi ƀuh thâo, ơ Khua Yang, tơdang gơmơi hơdip sang khăn jăng jai lŏn tơnah anai. Ơ Ama ah, biă mă ñu, ơ Khua Yang, tơlơi pơhiăp anai Ih djru kâo, djru kơ abih bang rĭm čô gơmơi jing ană bă Ih. Kiăng gơmơi thâo rơđah rơđong, gơmơi jing ană bă Ih. Tơlơi yom pơphan kơ rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi lăng, gơmơi ƀuh dram gơnam lŏn tơnah anai. Samơ̆ ơ Ama ah, jing kơ dŏ jăng jai, thâo răm, thâo rơngiă, thâo luč, thâo abih. Samơ̆ ơ Khua Yang ah, tơlơi pơhiăp Ih pơtô brơi kơ rĭm čô gơmơi, Ih kiăng rĭm čô gơmơi pơkŏm pioh dram gơnam amăng adai adih. Yua kơ tui tơlơi pơhiăp Ih hmâo laĭ, brơi gơmơi pơkŏm dram gơnam amăng adai adih, pơ anŭn yơh breng ƀu thâo ƀơ̆ng, ngua ƀu thâo reh, laih anŭn mơnuih ƀu thâo klĕ mă ôh. Anai jing kơ bruă yom pơphan kơ rĭm čô gơmơi, ơ Ama, jing ană bă Ih. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang, mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih anai, pơtô brơi kâo, pơtô brơi rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, hơdră kiăng kơ rĭm čô gơmơi ƀuh thâo pơkŏm pioh dram gơnam, tơdang gơmơi hơdip ƀơi lŏn tơnah anai pơpă či dŏ nanao hlŏng lar. Ơ Ama, brơi gơmơi ngă kơjăp bĕ tơlơi pơhiăp anai, kiăng gơmơi pơkom bĕ dram gơnam amăng adai adih. Ơ Khua Yang, pơ anŭn yơh jing kơ dram gơnam či dŏ nanao hlŏng lar. Yua kơ lu ană mơnuih mơnam gơmơi pơmĭn, gơmơi pơkom dram gơnam amăng lŏn tơnah anai, pioh pơ anih anai, pioh pơ anih adih. Ơ Khua Yang, kiăng kơ hmâo tơlơi hơ̆k mơak, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi lăng glaĭ, gơmơi ƀuh glaĭ. Sĭt nik yơh, ơ Khua Yang, ƀu hmâo ôh tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo ôh tơlơi mơak, lu tơlơi gơmơi huĭ, gơmơi bral, lu tơlơi mơnuih ñu thâo klĕ mă. Tơlơi anai čang laĭ ƀu dŏ nanao hlŏng lar ôh, ơ Khua Yang ah. Ih pap brơi kâo pô, laih anŭn pap brơi abih bang rĭm čô gơmơi, tăp năng gơmơi ka thâo pơkom ôh dram gơnam, ka thâo pioh ôh dram gơnam dŏ nanao hlŏng lar. Ih pap brơi bĕ. Rơkâo Ih pô djru gơmơi, tơdang gơmơi hmư̆ găn pơhiăp anai. Ơ Ama, kiăng gơmơi ƀuh glaĭ hơdră yom kiăng kơ rĭm čô gơmơi mă tŭ boh pơhiăp anai, pơkom pioh dram gơnam ƀing gơmơi. Anŭn jing kơ dŏ nanao hlŏng lar, anŭn jing kơ brơi gơmơi thâo pơyơr kơ Ih pô blung hlâo, djru amăng bruă Ih blung hlâo, ơ Khua Yang. Tơlơi anŭn jing tŭ mă, tŭ yua gơmơi sa hrơi tơdơi adih, ơ Khua Yang ah. Ama ơi, hơdôm tơlơi gơmơi hmâo hmư̆ laih amăng tơlơi pơhiăp anai, rơkâo kơ Ih pô pap brơi, tăp năng gơmơi ka thâo bơni kơ Ih, rơkâo Ih pô djru gơmơi găn mơ̆ng pơhiăp anai, kiăng gơmơi thâo bơni kơ Ih, thâo pơyơr kơ Ih lu hloh dơ̆ng. Laih dơ̆ng rơkâo kơ Ih pô pơkơjăp kơtang pran jua rĭm čô gơmơi thâo pơkom dram gơnam gơmơi amăng adai adih dơ̆ng, găn mơ̆ng gơmơi hmư̆ pơhiăp anai, ơ Khua Yang. Mông anai kâo jao đĭ abih bang dôm tơlơi kâo rơkâo kwưh mơguah anai ƀơi tơngan hiam klă Ih. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ bơni kơ Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta mơguah anai, ta jưh tui anai. Hăng tơlơi pŭ rơkâo abih bang ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô, laih anŭn adoh Haleluya giŏng anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pơjưh. Ta hrŏm hơbĭt iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kâo hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ lŏn tơnah, kar arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi yăm mơguah anai hmâo mông kiăng kơ nao pơ anăp Ih, kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ih. Bơni hơơč Ih hmâo dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi, mơ̆ng hlâo hơdră ƀing gơmơi truh kơ đŭt hơdră anai, dŏ amăng tơlơi rơnŭk rơnua Ih, ơ Ama. Mông anai hlâo gơmơi pơjưh hơdră, rơkâo Ih laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing gơmơi, abih bang hơdră ƀing gơmơi amăng hrơi anai. Laih anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi ƀơi anih pă gơmơi nao. Rơkâo tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. wai lăng laih anŭn gŏm grup ƀing gơmơi. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, ană pơjao abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi ƀơi tơlơi khăp pap Ih dŏ hrŏm gơmơi, iâu laĭ Ih pô pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen.